Isithembu sase-Cape Town siphelile. Isithembu sase-Cape Town Hayibo, siyafanga ngathi sijole sabathathu. Yabona, at this point I am convinced uMpumelelo akayazi into ayenzayo, and I don't even think uba zikhona izinto azifundayo kutatakhe utata uMusa Mseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now kwizingane zesithembu season 2 episode 11 ebidlala izolo, ide yafika ichomi kaVuyokazi bekudala ke silindile uVicky. Sifuna uvese story sakhe sithini esoba uVicky is from Cape Town and is friends with uVuyokazi noMpumelelo. uVuyokazi wachaza ke ba uVicky kwaye crush kaMpumelelo, samva noVicky esithi iyafana ngathi bebejola abathathu. Uye wayicacisa ke into uVicky uba yena waziswe kuVuyokazi nguMpumelelo. I think noMpumelelo bebeqala into yojola, uyabo. uVicky umile kahle ke, so I suspect uMpumelelo umbone ku social media, whether on Instagram or Facebook, then umhlambi ke wam-DM bancokola. So ndithi ke okumna becinga ntoni uMpumelelo udibanisa two Xhosa women, uVuyokazi kunye noLwantuka noVicky, because zimbini izinto zakwenzeka. One, it's either bengovani at all, kube kubi to a point that kwa wena you're not gonna have peace because they're always fighting, and nawe baza kufaka kuloo nto leyo ungonwabi. Or secondly, bazovana kakhulu baphele ke ngoku naxa benengxaki nawe babe yi-team against you, which is what I think happened. And ke utata uMusa Mseleku naye, as much as abafazi bakhe okanye amakhosikazi akhe engumntu ofuna uba babe right kube ku-unity, but uye atsho naye uba unayo indawo ayithandayo xa kukhona iyantlukwane ethile between them, because it means they can't team up against him. I remember he has said that once, I'm not sure which season or which episode, but I know wakhe wayithetha into enjalo. So uMpumelelo ke naye ubenengxaki, baye bevana kakhulu aba, bambona uba hayi man yi-bullshitter of note lo mfana. Bavana to an extent that i-relationship yakhe yabi right. uVuyokazi bethulile esweet. uVicky wathi hayi man wena ufukame amaqanda abolileyo, uyibona uba yikho yonke le nto udlalwa ngulo mfana, uyebona. noVuyokazi wathi wayibona izinto zithethwa nguVicky. uVicky uyavakala ethetha nje uba I think yi-feminist, so bengasozalunge kuMpumelelo. And I think umdala futhi unayo ke mos nomntana, umntu yakwazi bona umntana emncinci, but uthetha ubetha nje okolwimi lakhe, iyavakala uba noko intombi indala. So uMpumelelo uright kubantu abanjengoNosipho aba azawukwazi uba manipulate basebancinci basezi-virgin. uVuyokazi yena kube bengumuntu othulileyo ke, and kudalwa banaye bese mazi ba makatsale eziphi strings to get what he wants or to get away with whatever. But then ngoku kwafika uNgqesta onguVicky wathi hayi man Vuyokazi mana avuke emaqandeni, wavuka emaqandeni uVuyokazi, then sabe kanti sikule ndawo sikuyo. But bengasozilunge mntasekhaya, into esithembu ayisingeyethu thina amaXhosa, asingeyethu. I'm not saying ezinye inhlanga azinaso isikhwele, but si-too much ukuthi bingasozilunge tu. It's either bekuzawusoloko kuyaliwa kuyiloo nto wesi sidibene, okanye kuvanwe kakhulu angayithandi ke ngoku yena lo unguMpumelelo. Khanike nitsho ke nini uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo, saphinda sizichube ezinye. Bye.